Madonga ring kawi sai. Apan mangkin kita melakukan ngundang Durga Puang. Sih winugraha sira Hyang Prabu Prabu. Masuk mariangga saya. Yén kita melakukan ngundang Darma Wéci. Ya, iya, Deki. Kita patih mati melakukan ngundang Darma Sakti. Eh, Nyai Raro. Yan saja tuah cai bisa nglarang ané madan Aji Ungkit. Paican Ida Sang Hyang Brahma Prajapati. Ning Patih Madri sayuwakti nglarang ané madan Darma Satu. Yan saja tuah cai nglarang ané madan Darma Wéci. Lautang. Jani cetokan kawisésan. Terus? Raja Yadam kita ngomong jiwa pramana. Rasa golongan pecah. Eh, Madri. Eh, Madri, cai. Obak kita. Oh, cai bes ajum. Ya. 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 Lanjut. Eh, Madri. Ada apa gitu, Ayu? Sampun jangkep, langsung pulang langsung sana. Apa? Bayu Tejo. Mana kasar? Inggih, Luh.